Mari. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ya Allah. Bentar alam. Bentar alam. Mon ngocol polè, mon terro maso' syuting, jhâ' tong ghântè. Padâ pa' buru ocol. Bentar ada naon. Sini ya, mari. Bânnè ada angin sekali ya. Oh, iya, mari, mari. Mari, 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 mari. Dulu ada lo yocol ya. Betok le depak gitu. Betok mana 2000? Orang-orang. Ah, Don. Ini sing mana ya? Ya, ngala'aghi ko', sèra'aghi ko' ghulâ kènèn. Na' bâdâ. Prabon. Padahal. Tama' ampon kanto tana. Duduk. Ci, Ci. Bâdâ, Ma. Ya. Adâ', lupa èssa. Burung ngènom. Sapa? Din sapa, kana'? Mari. Langsung, guys. Tumbang dua. Iya. Kur. Langsung bingung orèng. Ta' ollè persen ini, ta' ollè persen aku. Kerap buka. Kamera. Kami dia. Kita. Iya. Kita. Ini. Oh, maso', maso'. Kamma, Bang? Ya, teka cedera kena Mas Karpet, capo' beling. Capo' beling. Capo' beling. Kenapa, Mas? Pet suntik, Bun, jepit.